Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah video pertama saya. Pada kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara menambahkan slot RAM di laptop. Laptop yang saya gunakan yaitu merek Axio H5. Barangkali ada teman-teman yang memiliki merek laptop yang sama, boleh ikuti tutorial kali ini. Apabila ada perbedaan merek juga tidak apa-apa, karena inti dari syarat penambahan RAM hanya sedikit, yaitu spesifikasi, pelepasan soket baterai, dan pemasangan. Selesai. Nah, langsung saja kita lakukan pengecekan sebelum di upgrade RAM, yaitu pengecekan pada CPU Z dan Task Manager. Nah, apabila teman-teman ingin upgrade RAM, sebaiknya diperhatikan secara matang-matang. Nah, sebelum membeli RAM baru, apa sih RAM yang akan kita beli? Itu caranya dengan pengecekan pada logo di sini. Tertulis dual slot, artinya ada penambahan slot lagi. Lalu menentukan spesifikasi RAM yang akan dibeli, yaitu di aplikasi CPU Z. Cara pengecekannya yaitu dari sini. Ini tipenya DDR4, lalu ini frekuensinya 3200 MHz. Lalu latensinya di sini 22 CL. Lalu pada bagian single rank ini tertulis single, maka kita beli yang single juga. Nah, apabila teman-teman bertanya, Bang, gimana kalau kita beli RAM namun ada spesifikasi satu saja yang membedakan? Nah, saya jawab, itu tergantung dari mana spesifikasi yang membedakan. Di sini saya akan menjelaskan apa saja yang boleh berbeda dan tidak boleh berbeda. Saya akan tulis manual biar tidak kepanjangan videonya di dalam teks. Sebagai berikut, teman-teman bisa pause videonya untuk melihat spesifikasi yang saya berikan. Nah, apabila teman-teman bertanya lagi nih, Bang, apakah menambah RAM bisa merusak garansi? Kalau menurut saya tidak akan merusak garansi, karena di bagian baut belakang tidak ada sama sekali stiker garansi. Stiker garansi terletak di motherboard saja. Nah, apabila kalian merusak stiker yang ada di motherboard, maka garansi akan hangus. Nah, untuk masalah RAM menurut saya tidak akan merusak garansi, karena memang dari awal sudah tertulis jelas slot kosong dan di dalamnya tidak ada stiker garansi yang menyegel RAM itu. Kalau menurut pihak dari Axio memperbolehkan penambahan RAM dan SSD. Berikut videonya yang saya dapat dari Instagram Axio ini. Kamu masih ragu buat upgrade RAM dan SSD karena takut menghanguskan garansi? Atau kamu belum bisa upgrade sendiri di rumah? Ya udah, bawa aja ke AXIOCARE Platinum terdekat. Di sini kamu bisa upgrade RAM dan SSD tanpa takut dikenakan biaya jasa. Kamu bisa bawa RAM dan SSD yang sudah kamu beli atau bisa melakukan pembelian secara langsung di AXIOCARE Platinum. Terus buat kamu yang mau upgrade RAM sendiri di rumah, tenang aja, selama masa garansi masih berlaku, upgrade RAM dan SSD tidak akan mengakibatkan garansimu hangus ya. Cek info selengkapnya di axioword.com dan follow sosial media Axio Indonesia untuk konten menarik dan informatif lainnya. Nah, itu tinggal kalian cocokkan. Apabila ada yang bingung bisa tulis di komen saja, nanti saya bantu jawab. Lalu kita cek pada bagian Task Manager, yaitu dengan cara di bagian bawah ini kita klik kanan lalu masuk ke dalam Task Manager. Setelah itu kita pilih pada bagian analisis ini. Ini performa ya, masuk ke dalam performa. Lalu kita lihat memorinya. Nah, ini tersedia 8 GB dan kosong hanya 4 GB saja. Ini ya, kalau saya buka BlueStack ya, ini tinggal 1 GB ya, jadi wajar aja.
karena Windows 11 itu memakan banyak RAM. Kita shutdown ya, biar tidak konslet. Nah, setelah mati langsung kita bongkar saja. Ini kalau kalian mau tahu, di sini tidak ada label atau stiker garansi. Itu menandakan diperbolehkan untuk membuka cover belakang ini. Oke, langsung kita buka saja. Oke, cara membuka cover belakang ini caranya begini. Kalau kalian punya kuku, tinggal langsung congkel saja seperti ini. Baut-baut yang tidak boleh dibuka, yang bisa menghilangkan garansi, yaitu stiker seperti ini. Ini kalau dibuka otomatis garansi langsung hilang. Oke, langsung kita lanjut saja. Nah, sebelum memasang RAM di sini ya, langkah terpenting yaitu melepas soket baterai yang di sini. Apabila baterai tidak dilepas dan langsung ditambahkan RAM, hati-hati, itu akan menyebabkan blue screen, crash maupun black screen. Nah, saya anjurkan untuk membuka soket di sini. Takutnya pada posisi ini sebenarnya laptop belum mati 100%. Itulah lebih baik untuk membuka soket agar terhindar dari hal tersebut. Oke, langsung kita lepas saja ya. Oke, melepasnya itu tinggal kita dorong saja menggunakan kuku. Jangan sampai terlepas penuh. Pokok pin di sini sudah tidak masuk ke dalam. Itu artinya sudah aman. Nah, lalu kita ambil kita ambil RAM baru. Ini kebetulan saya belum buka karena sekalian buat video unboxing. Oke, merek RAM yang saya gunakan yaitu merek Tim Group. Saya dapatkan rekomendasi ini dari forum Facebook ya. Banyak yang bilang lebih bagus pakai ini, harganya terjangkau. Saya ini belinya di toko online yaitu di Agres. Kalau kalian mau beli, langsung di deskripsi saja. Oke, langsung kita buka. Nah, begini ya. Kalau sudah masuk, tinggal kita tekan. Pastikan masuk semua ya. Ini ya. Langsung kita tekan saja.
Nah, apabila sudah gini berarti sudah berhasil terpasang. Pokok tidak goyang-goyang. Oke, aman. Kalau sudah, kita cek lagi. Lalu kita pasang soket baterainya lagi. Nah, apabila sudah, kita tutup kembali. Cara masuk mode BIOS untuk mengetahui apakah RAM itu terdeteksi atau tidak dengan cara menekan F2 gini. Setelah dan ini langsung kita tekan saja berkali-kali. Nah, ini sudah terbaca 16 GB, maka berhasil. Kita cek lagi di CPU Z. Nah, sudah ke deteksi ya. Ini slot awal tadi SK Hynix. Ini yang baru saya tambahkan tadi. Di sini spesifikasinya sudah sama ya. Ini DDR4 3200 MHz, DDR4 3200 MHz, rank single. Berarti sudah masuk. Lalu kita cek sekali lagi pada bagian task manager. Kita masuk ke performa, kita lihat lagi ke memori. Nah, ini sudah berhasil ya, masuk 16 GB. Di sini available bebasnya ada 11 GB. Berarti pemasangan RAM sudah berhasil. Begitu saja ya. Dengan ini laptop akan lebih enak dipakai buat multitasking dan semakin ringan. Kesimpulan dari saya, cara menambahkan RAM di laptop Axio Z5, pastikan cek spesifikasi RAM dengan teliti sebelum beli, dan jangan lupa lepas soket baterai dulu sebelum pasang untuk menghindari masalah yang terjadi. Upgrade RAM bikin laptop lebih ringan, terutama buat Windows 11. Dan tenang saja, tambah RAM tidak membatalkan garansi selama tidak merusak segel mubu. Mungkin itu saja dari saya. Apabila ada kata-kata yang kurang baik bagi teman-teman, saya meminta maaf sebesar-besarnya, karena ini memang pertama kali saya membuat video. Semoga bermanfaat. Kalau ada pertanyaan langsung aja tulis di komentar, saya akan bantu jawab. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.